ສະບາຍດີ Xin chào tất cả anh em. Ngày hôm nay chúng ta sẽ học về chủ đề biểu điện của các từ gì đó, các bạn hãy theo dõi nhé. Bưu điện ໄປສະນີ. Bưu điện ໄປສະນີ. Viễn thông ໂທລະຄົມ. Viễn thông ໂທລະຄົມ. ອິນເຕີເນັດ ອິນເຕີເນັດ. Điện thoại ໂທລະສັບ. Điện thoại ໂທລະສັບ. Điện tín ໂທລະເລກ. Điện tín ໂທລະເລກ. Thời sự ສະຖານະການ. Thời sự ສະຖານະການ. Thư ຈົດໝາຍ. Thư ຈົດໝາຍ. Gửi ຝາກ. Gửi ຝາກ. Gửi thông thường ຝາກທຳມະດາ. Gửi thông thường ຝາກທຳມະດາ. Gửi nhanh ຝາກດ່ວນ. Gửi nhanh ຝາກດ່ວນ. Dịch vụ ບໍລິການ. Dịch vụ ບໍລິການ. Nhiệm vụ ໜ້າທີ່. Nhiệm vụ ໜ້າທີ່. Giới thiệu ແນະນຳ. Giới thiệu ແນະນຳ. Liên quan ພົວພັນ. Liên quan ພົວພັນ. Công nghệ ເຕັກໂນໂລຊີ. Công nghệ ເຕັກໂນໂລຊີ. Khắp nơi ທົ່ວເຖິງ. Khắp nơi ທົ່ວເຖິງ. Cảm ơn các bạn đã xem và nhớ subscribe. ຝາກກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມເດີ.